Channel sina tabiriba khwai punamakpu taramna okshabaga loinana ngasi sumausagum padam haiba wari amagi ahanba saruk puduna laksari tabiriba khwai punamakna like share amadi subscribe tawbiduna channel sibu support tawbiramo wari si mayam puna amuk taminarasi thaina mamangaida Madanipur kauba desa amada leiba khungang amada maraibak thiraba nupi macha amaga nipa macha amaga machin maupa makhoi ani khat mapa mama sikhiduna yamna wana leirami machi adugi mamingna miman bi haina kawi aduga maupa adugi mamingna miman ba haina kawi makhoi ani du mapa mama ani du khong hamba laina haibaduna makhoi ni muksikri machi adudi sahi manga taruk lom suhore aduga angang ni pa sidi yamna pikli makhoi na leiriba mafam adu mi kana tadaba mafamni asongba mafam aduda angang nupi macha asina apikpa maupa sibu mama mapa na thambira maseng phosing adu chaduna makhoi hinnaba honari miman bi hairi bi nupi macha asi gyan yamna leibini mahangna mapa mama ani na torambagum mathangi sahida sanaba haina mana ngamba phau khara maruna lingduna honai aduga pan mairin su thai asumna leirakpa matam asida nongmadi hingsabi ama machinjak thiba lakpada nupi macha si urure mahangna khali nupi macha si onthokna phajakreda masibu aina phaduna puraga gi pujari ohenduna aigi seba tawhallabadi onthokna nungaigani da khali adubu makhoi kana kana laibano haiba khangdabana ngasidi puraroi mathangda aina lakpada makhoi kana kana laiminari bage haibadu khanglaba matungda aina mabu soidana phaduna puraga isa oina yoklagi nadrabadi akanba mi leiramduna khudong thiba thokpasu yai khanduna numit adu nupi macha adubu mune yenglamlaga hingsabi satki miman bena mana thaningba posegi maru marang singi maru sing ningthina tharaba matungda maupa nipa aduga numit khudingi padam sai ama putholaga angang aduda hek yenghali angang nipa aduna isiana aibu numit khudingmaki sai asibu puthoktuna yenghali ba sibu karigino masina kari kana gadori bano hanglakhi angangi wadu taraga isiegi bungo masi nangbu khangnaba isiana numit khudingi yenghali bani isi haige taw masi pabungi khongi padam saini aduga ama asina imagi khongi padam saini nangna khangadobadi sai ani asi kayam sangbano haibadu khangna satserabadi hayeng matam amada kana balakani haiduna ima pabungna kalingaida hek aingonda khangna batak pirami aduna aina sunangbu khangna ba hairibani dungda aikhoge kana balakani haina ima pabungna tak pirami aduna aikhoi ani na padam saigi asangbasi kayam sangbano khangnaba nap khanggadabani asumna makhoi ani na numit khudingi padam sai putoktuna nap lauduna kauduna honaduna lei angang ni pamasa sina su mapa mama ani gi khongi padam ni haibaduda numit khuding nap tamduna sangbadu kauduna honai asumna leirakpana ni pamasa si sahi mangarom surakle matam asida hingsabido hanagigum machinjak thiba lakle mana nupi bacha miman bibu ujabada yamna khoirangle ngasidi mahaku phaduna puroge khanduna sangsilaktuna miman bi phare aduga punaba tarko matam aduda miman bina isegi bungo isedi mangjare ipabu kanana thongduna pijagadori bano haina mapabu kauraga kaplagle masena kapataraga miman ba sensilakle hingsabina masi puduna paiduna satkri miman ba masena paiduna satkhiba makai yenglaga ise haina kauduna kanna kaptuna tanaragle mana asum masi pukhiba makai da lakpana asongba narak singlak oibana sangpham khangdrabasu makai adudi kauduna lakli mahak jagani thakani haiba kaukhri asumna tanarakpana numisu tasinkhri mahak asongba naraga duda una akangba mayam khomjinduna madugi manungda sangsilaga leikhi
ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯥꯁꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯎꯅꯥ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯂꯒ ꯎꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯒꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯩ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯀꯟꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯎꯆꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ, ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯎꯆꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ, ꯏꯆꯦꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯝꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯅꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯆꯤꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯎꯆꯤ ꯎꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯆꯦꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯍꯩ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯏ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯧꯕꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯏꯆꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛ ꯎꯖꯔꯒ ꯁꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯕꯅ ꯎꯍꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯀꯥꯎꯖꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯕꯗ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯏꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ
ipa imanina thunbirambani haina aigi ise aduna aingonda tambi ise ga akhoi animak mi tadaba mafam aduda leijabani adubu nongma mafam ikhang khanghaudana ise adu mi manba mana pharaga paiduna chatkhi aina urak warak asida ise bu pukhiba maikai yengduna thiraklibani aihak saksu saba phangdi wai saduna tha khara si lakpada ngasidi mafam asi yaurabada mi khara thengnarabada ise yaubra ise bu khangbibra haina hangjarubada kanamatana khangi ui haidrabada aihak ise na chatkriba maikai yengjaraga chatke tawbada ikhong asi thangba thoksilaktabadagi hiplaga leirambani damjakhi angangi wadu tabada sabuk tabi nupi aduna mamitagi mapi taraga angang adubu kongkhatpiraduna hairakhi imagi bungo nungsiba nahangna tamliba paw adu taraga nama saklabi aigi thamoise puba ngamlaktri imana khanbada nangna nasibu nungsiba wakhal adumaktana karisu thausadana sa kaina thallaba bona sida nasi thiribani tabada nama lebak thirabi ahaki thamoi maset kaya thona kaire laibak thirabi ma sungasi phawbada isa amata mitta ujaba phangdana napa oiba sigana hayeng ai khoina ahange matam oirak labada suba no mangamlaktraba matam maduda nangomba masieneng ba isa amatang leijaduna paba ima karigi wari bano ai hak lairi haiduna pamom tingladuna ai khoibu yokpi gadaba leitabana namagi pangkak oirabi hangna isagi nungsikraba wahi tabada thamoisi khangba ngamdre aduna haujikti napa siga nama oibi khoyanina isagi mating pangi yumda chalasi napa oiba sigi namda pohallu sai sing saraba matungda nangna hairibadu imana soidana takani haire wadu tabada miman ba hairibani pamasadu hawalakle nipa aduna magi khudang pairaga makhoigi mayum yongnaba lakminare nupi asina mana ngana thonglama sang sang singdo ningthina makhoi ahomgi semlaga sak chaminare mahak mama oibiduga phamina duna sak sagadabagi sakhom hek thangalakpaga masia ningsinglaktuna nupi adubu munna yenglaga mamitigi mapi chatum tarakhi miman ba sak sakhom mama huppa phawba ngamdre pirang sentharaduna leire madu ubada nupi aduna ibungo kari taurabagi sak sina pukthana charo imana sak charaba matungda nasigi leiramgadaba mafamdo taki sak chadrabadi ehak takpa ngamloi hairaga nupi adusu mamitagi pirang arakpa leitana sinthaduna leire angang adu sak charaga masigi leifam takani haibaduda mahak mapi tana sak chare nupi adusu maga loinana saminare nupi asigi thamoidu angang aduna masibu nungsiriba wakhal adu munna khangjaraga mathamoidu puba ngamdana kapli zaba thakpa loirabada nipa nupi anidu phamduna leiraba aduda nipa masa aduna paba ima ise puduna chatkhi hairiba lamadubu kadaidano takpiro puriba mahak aduna kanano maming kari kaubage takpiro haina hangjaraklabada mama aduna imagi bungo ima wa haige taw masagi mafamda mapa mama oibasingna minamba ngangnadi hai nongma napa nama oiraba ikhoyanina singsanba chatpada nangna hairiba mi mali hairibadu hingsabini mahangna akashta nupi masa ama phaduna lai nupi masa aduna isegi bungo haina hanna kaujaraduna upai leitana kaptuna chatki nangi napabung amasung nama oirabi aikhoyanisu kari matauno khanaduna lehauki imana ahangba mafamda chenthokduna yengjabada hingsabidu lamna uriba singjaw asomda paiki madu soidana nasi oiragani nahakti mafam asi yauna chatpa ngamkhiroi sai khara leiraga nangi napangal sorlaba matamda satuna nasibu lawru maduda nama oibi aina athingba mata piroi hairakhi maduda mapa oiba aduna amu hairakhi ibungo ipana wa ngangdribasi
हाइरिबा हिंसाबिसी महाक मी चादी महाकना असुमना नुपी मचा फादुना पुखरगा मागे सेवा तौनबा थोंग थाक्तुना पिजनबा फारिबनी हाइना ममांगाइदगी हौना ngangatuna लाक्लिबनी aduna ipana matau karamna maga lamba tauduna isabu lorugadagi khanduna ipa wa ngangdribani nagti hauji angang oiri maga thengnabagi matam chadri aduga ipana su hingsabi thengnabagi shakti leitabana kaptuna leiribani aduna nahak thoina waruki kanu nasi adu nahak kainabagi awabadi magi masada phanglamgani adubu sibadi siroi ipa su akhang haitana kige nahak su napangal khara sauki sinu karigi isana thanta thagani ipa isa chatuna hingsabi thengna si hairakhi ahana nidugi wadu taraga nipa masa mimanba mathwai du khara nungaina leikhi mahag haujik nipa masung nupi ani dugi masa oiduna sauba ngaiduna leikhi asomda su miman bi hairi bi nupi masa si अहानबददी महाक मौपा अंगांग अदुगी वखलदा साबा थकपा चंगदना वाना कप्तुना लेखी मामई थंगदा नोंगमा नोंगमागी हिंसाबिगी सुमतपा शक्तिना महाक नुंगसिख्रबा मौपाबु काउथोख्रे हिंसाबि अदुना मागी मामानी हाइना खंदुना लेख्रे माना पुसिलकपा साङा सिंग अदु माना सेम सादुना थोंग थाक्तुना हिंसाबि अदुगा सामिन थकमिनादुना लेखी हिंसाबिदु mamoni yamna nungairami aina handak faruri bi nupi masa asidi masak matawna phajabani masana nanbani magi haktak asida ihak akan ba hingsa ba singa ngaisen oijaba phanglagani haina mamon nungaina leikhi mangna lap khraba singkhong adu da jiba kana khangdana surung hullaga miman bina masa oiduna makuyani nungaina leikhi asomdana miman ba kaubani pa masa asina karamba matamda sauraktuna isebu phadana pukhiba hingsabi adu hatuna isebu laurugadagi khanjaduna lei aduga mabu yokpiba mapa aduna khangai singda hingsabi bu matau karamna hatkadagi aigi sanupi ama mayamna haina ba hingsabi duna puduna chatkri isabu matau karamna kangadagi haina hangjaba leptri mana sumna akhangbani ahibani haiba misak makai hangjarakpana nongma sadhu lamboiba ma bikhari oina lakpa thengnari magi mafamda wari pumnamak si thabat tawdana tamjare maduda sadhu aduna ibungo nangna hairiba wafam adudi kharadi luna thoi adubu maram amadi taki hingsabina siankhiba mahangna nakhoibu masak khanglabadi हिंसाबिदु हाटपा यागनी मदु नत्रबदी खरा लुना थोकनी हाइरखी निपा अदुना अमु हाइरखी बाबाना मरमदु ताकपिरमु इसानुपी अदुना मसक खंगदबा इसानिपा मागिना मौपा अमा लै मासी अदुना महाकपु उबदा सोइदना मसक खंगनी हाइरखी अदु ओइरबदी ताकलगे हाइदुना लंबोइबा अदुना अहानबदा मचिन मौपा अनिदु मसक खंगनरबा मतुंगदा मासी अदुदा yai makhal ahum punna sugaiduna ningthina semduna thamlaga puro masi aduda madubu ningthina sinaduna hingsabina sagadaba yensang thongbada hafalu madu hingsabina sarabadi hu onduna mahagna tumbadagi amuk hawalaglaroi mahag siragadabani khango yai du makhal amata tawbasu yai adubu soidanaba nahagna ahum sunat tinnabana phagani hairibani hairakhi maduda nipa aduna yai haibadi karino hangjarakhi lamboibana nga phaba mi singna nga yamna leiba mafamda yai thaduna nga mayam phariba yai adubuni hairakhi maduda nipa aduna madu oirabadi aisu khangjare hairakhi yai ahum adubu maruga konana ningthina phuklaga phajana kupna sugairo aduga mana sagadaba yensang aduda haptuna thonghalu aduga pijaro madubu sakrabadi hingsabidu tumkhibadagi hagolaklaroi hairami madudagidi nipa sina yai singdu ariba mahu kanba khanduna ningthina phuglaga nungsada kangnaba phauraga kupna sugaiduna thamle masa nipa si chawba ngaiduna sai khara leikhi
Angang adu noma nomagi saurakpana sahi tara mari tara manga sujalagli. Nomadi khunadu gi sanabungda nipa masa pakhang sing puna sanaduna leiringaida laiba adu gi Rajkumari Tilotama kaubi asina sagol gari tongduna Raj kaina singelonin lam yengba laklami. Maduda nipa pakhang mayam sanaduna athoi hen tanariba singadubu mahang yeng silakpada masak matau phajakraba tingyang sumba pakhang kusu ngauba duna mayamdagi hekta thoiba hekta henba dubu uraga Rajkumari Tilotamana gari khamkhu sanariba sing ngayakti yengi si hairakli. Mayamdu gari degi kumtharaktuna sanaba yengliba miyamgi marakta sangduna yengba yaure. Maduda mangjong senjong mungna kangjai pumnamakta nipa aduna hekta henduna mayamna mangonda mana pire. Raj kaina aduna su mahaktabu yengduna lei. Mahangna di amukta su hana yenglakti. Maduda Rajkumari na nipa ama thajanduna magi manakta lau mana pige hailuri. Nipa adudi kana sunati mahag miman bahai ba nipa masa aduni. Mahag haujik sai tara mangarom sujalagli. Nipa aduna haiba aduda mahag su nipa adugi matung induna Rajkumari gi manak tamna sangsilagli. Mahagna Rajkumari bu yengjaraga kari haibigadabano hangjarakhi. Rajkumari na hairakhi sanababu adumna sanaba haunabra khudingmak adumna thoinaba honariba adubu watabra mi sukhra thoijasinu hairakhi. Maduda miman bana aidi adumna tawi haibadi khangjahaudri matungdadi mina ngamhanjaragi saubiba yadre hairakhi. Mage wadu taraga Rajkumari aduna noklaga isena nungsiduna phagi tawbani yengbada yamna nungaikhri. Aduna mana amatang pijage tawbani hairaga majaibe magi khudop maming thari badu mangonda lauro aina sanaba phaba aduda mana pirabani haiduna pi. Maduda miman bak kauba naha sina hairakhi. Aidi masidi logjaba ngamjaroi. Masina maram oiduna tona leiriba aihak awaba soidana tagani hek hairakhi. Wadu taraga Rajkumari na masidi angangdi oiri haibabu wakhandi anka sab hek manaida. Aina piriba si punsigi oina khudop aduda thariba mingadu ningsingnabani hairakhi. Wadu taraga miman bana mingasibu ningsinglaga kari kanagadori bano. Aidi khungangda pokshabani awaba taduna tokani. Mingasina saba yaba potsu natti hairakhi. Maduda Rajkumari na nokhat tawraga saubadi phana sauri aduga pangbadi anganga hek manaida hairakhi. Ibe maidi masilok jabangam jaroi haina ningai tawrabada Rajkumari na mana hanbadawna ibe mak hek hairibasibu hena hena nungsirak tuna hairakhi. Sahidi manaramba yaya dubu isena piribasi ningai tawduna loksilu. Adu oirabadi isena konungda puduna ekoyani leiminagadori bani hek hairakhi. Wadu taraga miman bana aisu phana saurabani aduga ise kag haiduna magi konungda pugani kakso hairi. Nungsikraba ipa ima thadokduna karigi konungda satkadori bano haina sonthangnana soli. Wadu taraga Rajkumari gi puningda nungsiba sum hengalakhi. Onthokna ningai thiba haibadu hek oida. Miman badu Rajkumari na hariba ngangli basing adu khangi. Adubu magi mapuningi asengba wafam adu khangningbadagi ningai tawduna lei. Maduda Rajkumari aduna su mana ngangba taningduna kothana hairakhi. Ise haina aina natau yeningduna haiba aduda saura male. Aihak amu hana ise haiba wahaidu haijararoi. Kari kau haibano kaujarage saubiraganu. Ngasi aina pijariba khudobasi laushin bidrabadi aina ningjariba pumnamaksi manglagani. Punsi asimagi ningamdaba chaina lehauragani. Aigi thamoibu awaba pibiroi khanbirabadi harau na masibu laushinbiyu haijarakhi. Handakti Rajkumari adu mamitiki mapi taraga hairakhi. Aina angang oiringaidagi ngasi phawba leirakpa matam asida aigi thamoina nangomna nungsijaba pamjaba matta misina uraktri amasung thengnajaraktri. Karigumba laushinbidrabadi aihak taibangda hingduna leijararoi. Madugi papna
apang achauba nahakna pubiro hairaki. Wadu tabada ngasai makai mathamoi phajanduna nganglibasing adu khangna khangjanadaba saduna leiramba mimanba khangba ngamlaktri. Makhoi anina ngangariba yenabagi mawong manba mataw aduda mayam marakta kumhai yengduna leiribi mimanbagi mama aduna nungsa thina kari tawnarabano khanjaduna sangsilaktuna hangjaraki. Majai bema nanaigi isa sigi karamba soiba yaukrabagi asoi aran yaukrabasu khungangda poksaba nanaini khanbiduna ngakpiu hek hairaki. Maduda Rajkumari na hairaki imadi sanaba phabani pa sigi mamani haiba adu oirabadi nasana wa amata haijaki. Magi sanaba phaba ubada aina pen khraduna aigi iming thaba khudob asimatang mana oina pijage haibada kari singnaba leibano aidi migi maming thaba khudob ti lauroi haiduna ningai tawduna laikhri. Madugi khanna jaram libani hairaki. Mama adu yamna nungsa thikhri. Masa mathanta leijaba aduda ningthaugi majai be mana maming thaba khudob pibada masana lau haiba yadribadu chumi haina khanduna asum haijaraki. Majai be ma nanai asidi khungangda poksaba tolabi aigi isani aduna sanai be mana ming thaba khudob adu pibi gani haiba duda kijaduna tawribani. Mama oibi haksu singnajai nanai khoidi aton mamisakni sanbiduna mana adu kona madu nattaba ama pibiro hangatjaraki. Mama adugi wadu taraga Rajkumari na makha taraki. Ima aidi magi mafamda thamoi tana aigi khudob asi pijarage haidokhrabana pidabadi yadre aduna miyam mamanga sida laukthokjarage haiduna laukthokjaraki. Taviu ngasi sanabagi kumai asida tinbiriba miyamgi mafamda laiba asida panba ningthaugi machanupi aina mayamdagi thoiriba nipa asida mana amatang pijaningi aduba aidi khungangi sanabasigi pau khangjadabana karigumba athoiba posak amata yaujaraktri. Aduna aina yaujara iba haibabu aigi sada siriba khudob asimatang mayamgi makok thongduna sanariba nipa asida pijagi. Masida miyamna sakhi oibiro khangbiro aina pijagadoriba mana asina aigi thamoidadi matik chadi khanjai adubu aigi athoiba masinattaba amata yaujaraktri. Masida miyamna singnabiganu hairaga nipa adugi khuning thawoduda fajana sijanbiraga masi matam pumbagi oina manghanbiganu masigi matengna aina nangbu sak khangadoribani hairaki. Rajkumari gi waidu taraga mama adu bhap taraki. Mana ngangli basi aigi isa sida Rajkumari si mapuning lupkhre haiba khangladuna machabu yenglaga ibungo majai be mana nungsibiduna pibiba manani sijilu hek hairaki. Mama gi wadu taraga Rajkumari gi thamuidu nungaijai. Rajkumari na mama aduda ima haina khurumjai. Mama aduna majai be ma tawhaide haiduna Rajkumari bu singkhatjai. Mama adugi thamuida Rajkumari gi puning adu mapung phana khangkhre. Matang aswaida wari sigi ahanba saruk loisinjare. Ani suba sarukta mayamga puna amuk thengnaminarasi.